ono chciałbym się teraz powiedzieć, ono ciągle uprzednik, ale nie da się się mazdu. Nie da się się uczyć szereg i machaj loty, kuśta, żeby też się go dokoł a co mi kuzy też się nozy pomaj w otym jej. Ale ci ja wiem, kolo ty se pola, zbaw ty se pola, miłuj se pola, bo mi też się robię kofę. Mano czachdy czarna, nie wiem, ale że o was mu zoma, co na inżo je rąb wykonam, a ja poszczę me sam mam swój lesowe, ja robię. Inżo do rąb je rąb wykonam, a nie ty czarny nadoram, czelne jestem dżombozam, biz daha sonra bir tutup hakkında çıkacağım. Ama inanırım ki bakil hemayet ya derdim elini. Çıra tutup hakkında sonra bakil hemayet kona ve tuhil hemayet kona yakmak bile. İşte tuhil kona mühim bir talep çeldi. Bunu kuran şu an talep edilir. Bu şefet var, bu bir insan da oluyor. Mazdası, efendim, bizim mazdası sanıyor. Bizim mazdası bakil hemayet kona bu bakil velakarı kodayı ha. Şu Kur'an ve peygamber bir fatile. Fatil fatil. Çın o rezayet giden? Bakçı kuruyorsam evlam bir kez. Koyun bir koştan rezayet mi dedi? Çın tarakını bir koyu. Ben mert kudan evlam çakam. Koç ve kuda mı doğum çakam? Çoğun olsun ben. Öçü mü gidin mert kudu rezayet mi dedi? Çoğun mert kudu. Çoğun mert kudu. Çoğun mert kudu.